Ram danga an zin rang do a, ama sum hei i koi a, archon hei an zianga inkol ang ka kha ni a ti. An thei lam ang ka chitin a pek a, khat ka zianga talent 5 ka a pek a, khat ka zianga talent 2 ka a pek a, khat ka zianga talent 1 ka a pek a, khan chu inzin rangin a suak tak a. Machin ta hai chairman in a tit tak khama chung te nong ne dong. Rom bung 12 chang 6 ka ni. 6 ka ni 8 ka sung. 6 ka ta 8 ka ten. Lungkhamna a na pek lam ang ka takin, thiltong pek dang dang ei dong chi ei. Thu sil rang a ni tin chu, ei iamna nei ang ka takin i sil ei la. Sin i tho rang a ni tin chu, ei sin thona i pengin ei la. Mi nusei rang a ni tin chu, nusei ngin ei la. Mi thor rang a ni tin chu, i thor ngin ei la. Thil i petu khan i phal tak kan pe sela. Roi reltu khan ka titai tak kan rel sela. Mi lunginkham-tu khomin i lawm tak kan inkham ri se. Mun kala zong dek sa ni. Thessalonika a nitna bung 3 ka, chang 10 ka ne 12 ka kar sung na zong dek te. Nin zianga kin ong lai a khan tu khomin sin a tho nuam non chu i fa khom pha no ri se, i ti nangni kin i ril nai kha. Nin laia mi ṭhenka chu ritha boi tak kan i chiar bana chu mite tho viat loin an ong ngai i ti kin viat sikin ama kha kin i ti a nih. Khang bana mi hei kha ringnun i ṭha tak i nei a, sin i tho a, an nuk chit chu i lo suak rangin, Uma Pa Isua Krista rimingin thu pen kin i thor a nih. Pathianin a thu ei reng ka ta rangin ṭhatna in pek se. Miriam hi ei theina rang maka, mi khat ka zianga chu a thiamna ar sang ual sik mani, a bengvarna ar sang ual sikin mani, sin roinpui ual mani ang kana a lang, sin i lian ual ang kana a lang hei kha Miriamin ei dong thei a ni ta, ei dong rang a ni ta. Entirna rangin assembly a ruaitu rangin, ei assembly sunga administrative secretary rangin, nerthang ta rang selan kei mani, ki tluk ino rang ai ni. Ki thiamna dai no nia, ke ziak thiamna hei mani, ki Sap ṭawng riatna hei, ki Khasi ṭawng tiang mani, Mizo ṭawng tiang mani, ke baina rang kong mani, korong ani ta. Ama khan nerthang rang selan ei dik ino rang ai. Khasikin, keima neka thiam ual, a tluk ual, a sin thei rang, a muna ding chal thei rang kha. A tun lai taka ei administrative secretary, nupang tiang panga a lak hi Reverend Rolianthanga a ni ta. Saibol mi hei chu ei chang phak no rang a ni ta. A san chu ei nitna hin a hang isi rei ong no si. Ama in ka khan mi talent sang ual ei pek hei chu talent sang ual an dongna san chu an nitna, an thiamna, an rank si zira khan Pathianin chan ei pek, talent ei pek a ni ta. Ama in kan kei khomin ki talent dong ki rup bak ei nit rang a ni. Ke sit rang bak ni maka. Keima neka talent sang ual ki mal hei na ni dong ka i thom. An nei an dingmun khat sang ual viat rang sikin, an thiamna, an theina khan an ne sikin, Pathianin talent sang ual viat ei pek a ni ta. Min ei ti thei chu, keima chuna ki theina, ki talent ri niam thei reng ni. Thawlawm i thlak rang ri, ki talent ai huam. Ramuala vani koi chu ki thei ni. Miriam ring tuna, Miriam na tiang ring ta sin. Han selan, ei theina kha. Numei te nun thawlawm a thlak laia, mi ni chong ei thawlawm a nong thlak zung zung a. I tam tak ka nong thlak laia, numei te nun nong thlak kha, a nei sun, dam a di ei Bible a khan an ziak a. Dam a di a hong thlak kha, a thei sun ei thlak a ni ta, a nei sun, a para ni tutu ei thlak kha, a talent, a thei sun, thil pek khan ei thlak dam a ni sikin. Mi ni chong ei thlak neka khan, Jisuan a en a ei ti chu. Hi numei te nun thawlawm ei thlak hi, i roi che kan ni khom sela, midang hei nekan ei thlak in tam ual a ni. A san chu, midang hei chu an nei liap khan hong thlak a. Hi neka tam in sum tiang an la nei a. Hi numei te nu rek in chu, ei nei sun a hong thlak ta, a ringna tutu kha, thoikhai le na um tlak sikin, ai tlak hin tam lem a ni, ai ti ni ta. Ama in ka khan, ei thei sun, ei thiam sun, ei riat sun a Pathianin a nei pek hei kha. I doi kam varna ei nei, nungak mani, tlangval hei mani, nu mani, pa mani, ei riat chit dang a ni ta, ei phak ten hei kha. Ei talent huam chit kha. Khuang ki suk ngai hi thei ten a ni khom a ni thei. Hi ne ka ki thiam pawl a sa pawl ki nei no sik khom ni thei ti. Suk rang in lang te pastor ki fe rang ai ki suk pa, ki nuam pa ni. Mualzeng point ta kin thu ka si ra voi khat ka chu. Zogre point ta ngai kin lei fe re voi ka chu. Nangma lo min, nangma le aruan lei fe re an tia. Upa i kin lei fe puya. Thu ril na program ko ni ka chu. An lei fe ka. Van lei sak ka. Thu kang sir zoya, inkhawm kin an pina khole kan chu. Mualzeng point ta ngau le ni kan. Pastor ni hang in, in on chu in kana ni pam rei ta ki mo. Thu ni hang sir a, pastor hei thu sir ang ka chia, chen thu ni sir thei a. Pastor ni hang in in on chu. Ni pam tak tak. I thom, ni lei hang fe no, hai thom i tha kan, ni lei hang uksak no mani an tia. Makan zak ong ki tia. Pastor in ni rang in ki suk no sika ki fe no ni no ni ki ti pek a. Ama in ka khan, ki nitna khan huam sela chu, pastor chang kita, administrative secretary khom ki chang phak khom a ni thei. A ni no le chu, synod executive secretary khom ki chang phak khom a ni thei a. Khan ni selan, ki range kha, ki dingmun khan, ki hang huam khai no sika khan, ki tak le tai na khom zin khom ki sang a ta. Ki hang huam khai no sika khan, ki talent kha er niam ta kai ni. Inkhawm ei fe kit ka khuang, tu ri dik in tirang ringot kha i phak chak ta lai. Ni khom sela, kha ki sin kha chin tek man sela, ei sin thona chin tek man sela, i dik thap kan ei sin a, ei sin tum kha, hi dor ka hi ki thei ei ni thi ne ka sang ki phak ino, ki phak dor ka hi chu, ki sin in tuk rang ei ni. Pathian lungdo chang rang in ki sin rang ei ni. Mipui mit mu a tuk, i tuk thei rang in ki sin rang ei ni ti kha, ker siak choi poimo ta ei ni. Ama kha ei sin tum a ni ta. I sit loin tu khomin, ki talent a chin rai ta khom ti loin. Ei dik pui rang mani, ei thimval pui rang ni maka. La sak ngai ma thin ta nunga ngun la hong sak rang kha. A rol hoi zia chu lom ong ki ti tak tak a. Ama in kana rol hoi kai ko in dang hin, an ong khai no ni nga ta tung chok tak a hin chu. In lei ang nei ta hei kha lei hoi man sela an rol ei riat khai no sikin. A tuna la hong sak nu, e dei kha. A rol a hoi tak tak a. Ama rol hoina Pathian in ei pek kha. Uksak loi mani ngaisak loi tho tarang sela. Ei rol hoi hei kha thup tarang ei la, sak thei loi um tarang ei la. Pathian ri ngai thup thei ti. Mel petu Pathian kha. Ei chunga hin a lung ne thup thei ta ma ti ti ngai tuam tarang. Ei talent a kha, ama kha ni ta. Ei sin tum kha, la saka Pathian roipuina in lang tu rang, mipui hei lom tu rang a Pathian in rol i hoi an ei pek kha, ei mang nuam no a, ei soi tak duai an tan in chu. Tu khomin, Pathian in an ei lai chim rang ai. Ei no le chu, thu ril rang a Pathian in talent an ei pek khom ai thei. Thu ril rang in Mose a, thu ril rang in lungril a zukna tak ei nei a. Zakna sik mani, thaboina sik mani, ei dam ngai, ei dam. Thurupa rang mani lungril a lang thei, thu sermon pang pang le nga ti rang, a zor an chu. Thaboina sik mani, sumpuan ei sam ti sik mani, ani no le, ei loi sin te sik mani khom ei dam thei. Khang kana ei sin tum rang Pathian in an ei pek, ei thei tok tok, ei phak tok tok, hang sin rang hei kha. Ei mani, ka mei ti rang ta. Ei ri thaboina sik ringot khomin ama kha chan lam wai siam thei ni ta. Mathai ziak a ei zuk mo ni tin chu. Mi khat ka ziang a talent 5 ka pek a. Mi khat ka ziang an talent 2 ka pek a. A thumna pu ziang an talent 1 ka pek a. Kha talent 5 ka nei dongtu khan, a puna pek zoi ka ne khan, a fe a, a van vai zela. Talent 5 ka ei pek a 5 ka dang, a bin a lak na chu 10 ka. A hong isua ta nei nga ta. Is tangka 10 ka hong isua te nan chu, a pu ziang a khan a pek a, a pek rang zoro, thap a khan. A puna hong zong ka ne khan a hong pek a ni tin chu. A lom tak tak a, talent 2 ka nei tu khom ka kang kang ira khan a hang tho nok a, an chunga khan a lom a. Hong un la, nang mani i som i tha ni ni, mi fel ni. Hong un la ki lomna hong dong sa rei a tia. Pathian lomna kha. I dong rangin a poi a. A pu lawmna kha an dong a. Nikhomsela a thumna pu khat ka, talent khat ka dongtu khan chu a roi rai ti sik mani, a no le, a ei sik bak i no rang mani ang kana ngaituana sik mani, a ei sik tak mani. A talent dong kha khat ka mang mang nikhomsela, an pung rang piala i pe ni ta, ama ka in pung khai ring khura a choi a phum a, a pu a zuang tenan, a sung khar fuang rangin a hong koi bum tenan chu, e pu nang ki chi a, ni tu nona khoma, chi ni tu nona khoma ni at ngai a. Ner dik bum ngai ti ki riat a. Kha sikin, hi ni chung ne pek hi, khura ke phum a ken rimang nona rangin, ni sum i ki sia tiang ani, ni sum ni kha dong nok to rai ti ni tu. A pu kha i lawm ne kan, nen rim ken rimang lo in ki tia, ki phum a zuk ti tena khan chu a pu ning chu hong thik ta ka. Nangma i sawm iam um i no, tha boipa a ti ta ka. Miriam chan lam boipa, i sawm chan lam boipa. A sawm i siang kan hi mi, kai so unla pu tiang, zing a pai unla. Kumtluang deng theina mun a khan, i ṭap ne ri kam ri to in om ri se, ai ti ni. Van i sam tlong a keng kha, van i sam ram a keng i kha kinai um ta ka ni. Ei talent dong ei a chin ti sik mani. A roi ti sikin mani sik ngai rang duai ti te ang kan in sa mani tin chu. Pathian in a ne lai ching rang. Thuhriltu thiam tak tak hei khom pa Pathian in a lai ching ani ta. An sin tum an in puang nen in puang no Pathian in ri don na lian tak a lai siam rang ani ta. Hin taka la sak ranga, inkhawm ei fe ki ka la sak ranga talent neitu mani khomin. Pathian in ei sak rang dana kan ei sak nei sak no chu. Pathian nei be kan sikin, a ne lai zong rang ani ta. Ar mang rang um a ke. Pathian talent pek reng reng ar mang rang um a ka. Thil pek i pe a sin i thaw rang khom a mei ti. Mi lung in kham a sin i thaw rang khom a mei ti. Eimani a lungrila, Pathian ritlan a nei pek kha chu eimani rengin ei riat ani ta. Amai ki sin tum rang ani ti ti chu ei riat thei ni. Iam tu, iam na kalpi a fe ngai, kal i choi ngai ta, iam na lama ri pe ngai reng rengin a sin tum ngai nok suak nget rang ani. Ki ti nuam a chu. Mi a sin tum kha a la riat no ani tin chu. Iam na la, iam na lama khan kal a la i thok i no. Sin kha a la i tan i no chu ai ni. Pathian koina kha a la i dong i no man ani thei a, a dong le khom chu a la i uksak i no, a la i sam i no tina chu ani. Min Pathian koina a riat tak a, Pathian in a koi a, a sin i thaw rangin a ner sang i ti a riat tak nungin chu, amai ki sin tum rang ai ni, amai ki thaw tum ai ni ti chu ai riat nget rang ani, iam tu reng reng chu. Ama khan sin tum a hong riat tak a ni tin chu, amai ki sin tum rang a tia, a sin a ni thok a khan, a ne pui ne a razal pui thu chu ama rat na ringat ani. Ama ritak ritai na ringat ani ta. Nikhomsela, uksakna chang ria no, i te bia be no, mi tam tak ka a om thei ni ta. Khang kana ai khan, i mei la tong rang na kana, Pathian ning thik na tong ai ta, ei som sin tum a nei pek kha, ei Pathian in nei pek hi ranga, in lang ranga, a ne ching ni te nan chu. E pu, ki sin rang hi re manga ki sia kian ta, sin tum ni nei pek kha. Ki chole pu a ki va tian ke, ei lai ti rang ani. Rineng a ki pu tian ke, ei lai ti rang ani. Lekha ken che pa ki sia tian ta ani. A bar ta ke ngen ta ei lai ti rang ani. Lung i dong kheng kan. In chong pu khan a ne ching nin chu. I za ke ong tak kan ei talent kha sabai ta kha ti kin chu. I zinga pai sua rang pu tianga, khopui pu tianga pai sua i zing nuai khan. Dengin thei tak ka, ri kam ni to rang nei ṭap rangin Pathian in a ne lai kum sua rang ai ni. Kha sikin, ei chan a ṭhat no rang sikin. Tu khomin i ngaituang ei ta sin tum im ki nei, i zat sin tum im Pathian in a ne koina a hin sin tum ki nei. Koin dang ziak tum ki pha. Ai no le chu, mi thor tu rangin ki pha. Koin dang khom a hin mi thor tu chu ong nget rang ani ta. A lei khom ta, ei pa zai ei pa kha mi thor tu, talent dong tak ani tin kiri ta. Rikan program, nupang hei rikan program an lei khom a. Do, tina khan a fia a thor a. Nin fe nget rang an, kersel ni ti rang ni mak, an en khok ni ti rang ni mak, ni fe nan chu nang ki tok rang anit, a tia. Kha archam rengin nin fe rangin, mi a va i thor ngai ni. Ama kha sim tum ai sim ai. Tuten ama pa hi an er kok chen chen ai tin, thiam no in chang an ta, no lan ta khom, thiam chang thei ol no ni. A sin tum ai sin a kha, mi thor rang piala talent ai nei ni. A tun taka hin chu khang kana mi thor nuam hei um khai no ek sam ai nim kiliata. Mi thor nuam bak bak um khai nuam ne. Ama in ka ei sin tum kha, ei phak dor kha ei sin nget rang ani. I za tum sin tum ei nei Pathian rama sin rang a hin. Rineng chung ei dam sung nge ei sin non te. Miriam in ei ti ngai chu, rineng a la leng ki ni taka sin tian tian rang buai. Rineng a ki lai leng kha tei tia. Rineng a kei so pu ei sin tum ei sin rang ai ni. Rineng a ni sin non, rivana kan chu, zaro ne pe kai ma Pathian in. Rineng a i sin ka kha, na kana loman rivana kan Pathian in ne pe nga ta. Pathian lomna dong rangin, ani koi ni ne kwa kan. Lom thei ti. Lomna dong rangin, ani koi ni ne kwa kan, ning thikna loi male tiang ei dong rang, ti kha ngaitua ngai ta. Ei sin tum ranga ei dong. Sin tum ei nei chit, ai ti kha. Ei sin tum kha i mane cha ong, nget ani ta. Ei sin tum ei sin a khan loman mu phak ei tin. Ne pe tu, ne tir tu kha. Ei puma Isuan ma tin tai tran tu na le tep ta kha. Sun a nit lai ne tir tu sin hei tho rang an. Zan a zing rang ta kan ta. Kha tikin chu sin tho thei khai no mi ne. A zing rang tak sikin. Isuan ai ti. A zing ma hin, a la var lai hin, sun a nit lai hin, sin ei ta. I zatin Bible in sun ai ti. Pathian that vunna donga ringna ki lai nei lai, kiratna ki lai nei lai sun ani. Ki thi ki tu zan ai zing rang tak ke. Ki dam khai no ti ka puan tha, ki khel ti khai no ti ki tu zan ai zing ke ta kai. Ni hong sa ke ta kai. Ei la rat lai hin, ei la sin thei lai hin. Nu hei khomin la i sei tiang pang hi. Ei ang nei ta. Ei zuk tia la i sei rang keng du ai zuk tia. Paka kei ma hin la i sei rang ei Miriam rang hin en lo khan. Ti hin ang ngai a. A Miriam rang ki zuk mena kan la sa rang de la ki mu ni ta. A ti tu ne sam tu no re kan zuk. A Miriam rang hin en lo khan kam la sa rang tia. Kana ei mu ni ta ni o ti ki sa mai. A Miriam rang in la la sak ngai kini ta ti lungril ei ang nei nei kan chu. O wa, sak rang anit kha. Ei phak dor ka lei sak rei ba, kiro la lei ring mani. Hang i ti ni sela chu, ki lom rang ai ni. Pathian khom lom se ki ya mai ni. Ngitna lian tak kha i ring ra khan an lal sikin. Insung tiang ai hei ro ta. Kei mai ta ka la sak rang ki dur ne mar hui. Ei tia. Ei ring in ren sik mane, ei lun lok sik mane, lai sak thei ngai lo ma kana, ei ir be khom ai ni thei loi mane tia. Ai khom ni sela, o talent lai tok pek rai no, la hang saka, a ki reng reng i dik thei no khom kan um a, khai ka chu hang sak kher no le khom chu, va buaipui no mina. A then la hang i sak thei di den, a nungak lai a rol hang i chang den den hei ka chu, voi khat ka chu, PNP rual ziak a nang ti Synod program hi, kum tin a zong i siam a zong i thon ngai ni ta, an le khan i thon na, sum hi in chin ni sela, a tham ok rang ta mai. Khan ni sela, ei koin tang ai, PNP hei rual ziak an thua, lom an ei pek a ei ti ni reng reng hi a boi. Zaipawl reng reng an sei a, group song an sei a ei ti khom a boi. Sin tum ei nei nei riat no mane o ti khom hi. Ngaitua ngai ta, von kum chu Pathian zarin. Zaipawl i sei ta ngai ti ti ani ta. Mi a then a zar lei tang thei no, a then a zar in hang tang a. Zaipawl hang i sei tok tok ne ma, ei sak thei rang ne, ei sak thei no rang kha chu Pathian a ring a tei ta. Zan nik zan thum ka chu hang i sei ta kan ta. Ki lom tak tak ai, ki lungril a hin boi ma ka ring thei ma ma. Von sun ka tu ma ka pia. Chu tuan a khan, nu ai hen zaipawl in kani manin pui sing rang ta, tu tu ai ma ka thoi suak a, thang in tlo ma, zaipawl in ding suak rang ta ki ti, keng a bor chu ma khan, ki lungril a khan a ma. Voi ka ma, mang i lua sai bual, koin tang PNP hei, zaipawl a nang saka, mipui a nang in lom rang, ni sela dor kam a siam tu Pathian ai lom rang o ti hi, ki ngaitua na hin ai om ni. Mipui hei lom tu rangin nu hei hi von kum a hin ri siam ei ta. Vanglai hei khomin nungak hei chu i tang tum ei ta, sak tum ei ta. Hi ei beirual inkhawm hi insawt dan dam. Beirual inkhawm hi a ṭhenin chu a hoi zap ino, a hoi bak ino, inrimu bukna ringot ang kana ei ang mang ni tuai rang khom se. Pathian lungkhamna zarin kei chu beirual ei phut ni zan tak khan kilungril hi la ei hang sak a, Aw luntlungtu Pathianin i ti la ei hang sak lai tak khan, a chang khat la ei hang zoi te la khan, Pathian lungkhamna kidong dan, mi a sing telin a lak telin an hang lir a, rineng chung an hang mak a, an sin tum rang lar ban i tam kawm kawm che la an sunzawm thei khai no. Ripui sikin an hang thi zung zung lai. Saitual koin danga mi hei rek, ne, keima rekin chu vuanzanin beirual hong mang thei rangin Pathianin zoro ṭha ni pek a. Pathian lungtlungna inpuk dan, Pathian lungtlungna na tinsat dan. Kifel sika ni rang sela chu machik an kithi zoi rang da kai. Kiṭhatna sika Pathianin an ei en rang ni sela chu. Koin dang mi hei ei fel sikin Pathianin hi kain lung an ei tlung ual mak. A lungkhamna sik ringotin a tlong a lung an ei kham sikin beirual hi thupui ri ngai thei. Sanin ringna thurchi roinpui tak ri ngai thei rangin vuanzan biakin a kihong i chung ani ti te aw ti kizuk riat char khan. Pathian lungtlungna inpuk dan. Miriam i sira, Miriam varna ni sira, i sir zoi thei ni maka. I ti hu kihong riat choka. Kilungril a zuang tona, kimitthli sua pap pap a. Khat kar tu kan beirual ei hang mang a, zan ka khom i thei ni sela chu dam non lang i tia. Zan tin rikip na thei no manin lang i lo, tak kan vuanzan te hin chu beirual inkhawm kilai mang thei ta. Pathianin roinpuina chang sela. Amen. Hi vuanzan a thu zuang i sir hi thupui inthuk tak ang kan om no khom sela, thupui indaite ang kan om khom sela. Mopurna lian tak an ei pek chu, sintum i mani chu ki nei ai ni, nungak nu khat ka khomin sintum nei no om no nia, i tar khat ka khomin sintum nei no om no nia. Mi ṭawngṭai pek ranga talent i neitu khan ṭawngṭai tak tak sela, i ton Paul-in machin ta Rom ziak a i tiam khan. Lunginkham ranga, mi lunginkham ranga thilpek i neitu khomin mi lunginkham tak tak sela. Thu sir ranga talent i neitu ei khomin thu sir sela mi ei kha. Sanin ring an ni theina rangin. Sintum ei nei chit kha, ei dik thap ka ei sina ni chu Pathianin lawman ne pek a ta. Pathian ningthikna nikhua i tung rang nei no mina. Pathian lawmna dong rangin nikhua roinpui tak khan kaithoi nei om ni nikhuan chu. I lawm tak kan Pathian ne ri tong ei ta, lawman roinpui tak dong ei ta. Khatik chu ei lawmna tuai khai no sopui hei. Vuan chu beirual inkhawm ei hong a, vuanzan ei hong lawm pap pap a. Naktuk chu i sin mani, ei sin sawk sik mani khom lawmna khai hong me. Ei dong inkhawm rai sik mani naktuk chu lawmna khai hong, ei mui no ka ai ni. Inkhawm fe nom no khai no te. Ni khom sela, mani sintum i dik thap ka sina, Pathian a petu in lawmtu ta rangin chu, talent an ei pek kha, ei inpung a ni tin chu, na kan ei talent kha na ṭhing tikin, inlang ei ta, Pathian lawmna roinpui tak dong ei ta, ei lawmna tuai no khai no, i ti hi, ei zuang i sir no. Hi dan hi Pathian thu ei zuang i sir thei sela, Pathianin a thu ei zuang i sir hei, ṭhat i vurin. I reng kan i thiam thei seng rangin na siam thei se. Amen. Atun ei thuneina chairman ka.